Fionnuala MacMahon agus tá mí sásta gnó dhéanamh sa campus trí Gaeilge. Inniuh tá mí de gart lár na Ollscoile, sa pláza, agus tá mí chun cúpla ceist a chur duine a bhfuil anasúlaithna guibh ach b'éidir nach raibh is a guibh, go bhfuil an Gaeilge aige. Inistúin, cad is anamdad? Tenim ifigúlatá orm ná together in a part ach létar Brown Thomas orm nó the Rusty Men. Inistúin, cé rinne hú? Sé an talíonn tóircáiliúil Anthony Gormley chroigh mé. Agus cad as atá tú déanta? Sás íarna tá mé déanta. Cé có traumas bhfuil hú? Tá mé hart 7 kilo nó mar sin. Cé có hádas bhfuil tú? Tá mé timpeall 6 troig agus 3 orlach. Inistúin, an bhfuil éon rud simú fud nach bhfuil ar ólas a gcuin. Tá dreithargam ón Elíonn Torcéine i Sasanna agus The Angel of the North an Tenham Attire. Cé níos hú? Tá mé demlína díis agus bhí mar bhreithla an Cúpla Seachtain hin. Nach bhíonn sé oidhna chun seo. Chun an íarna rá, ní bhíon tuis go bhíon scoláirí ag tíos chun chuile lá ag brethnú orm agus ar lábhran na céime, bhím sé ancáiliúil ar fáil tuis go bhíon na Camraí ag brethnú i mar ró. Go raibh míle agad as bheith caintlaí na nuamh. Na habar é tá fíor fáilte rót.